I'm out of reasons, I'm out of rhyme, but I'll only tell you that I'm out of time. I'm sick of love songs, I'm tired of this, and I wanna tell you straight just like it is. You're watching me like you want me, but you're still. Videoya da doğru düzgün bir açılış yapamadım ama hepinize İzmir'den selamlar. So good to see you. We do this every day, and I'm still so amazed by you. So hold me tight through the night. It's just us two, me and you. We were riding high. Do you remember? No one will deny. We were invincible, heading for the sky before we started falling. We were torn apart. Neredeyiz anne? Nereye geldik? Meryem Ana'nın evine geldik. Şu anda oradayız. Çok güzel bir ortam var. Mumumuzu yaktık, dileğimizi diledik. Evet. Hepiniz için dileklerde bulunduk. İnşallah sesim geliyordur. Şimdi Efes'e geldik. Biraz buraya geziyoruz. Güzel bir dijital müze varmış. Oraya geçeceğiz. Birlikte. Senin ücretsiz miymiş? Doğa. Vay. Burası bir şey değil. En sevdiğimiz şey anne kız gezileri değil mi? Evet. Çok Nasıl seviyoruz. geçiyor? Çok güzel musun? geçiyor, mutluyum. Çok süper geçiyor, eğlenceli geçiyor. Harika. Şimdi nereye gidiyoruz? Atalarım burada mı acaba? Aslan İzmirli. Ama benim ayağıma benziyor. Bunu çekeceğim ben. Benim atalarım herhalde buralarda. Şeyden ablanın ataları diyeceğim. Kötü yılan mı ne senin? Neyden soruyorsun? Yani bunların senin yaşaman lazım ama. Ve gerçekten hangi frekanstaysan onu çekiyorsun. Steal all the gold you can get. Show me your love, leave me breathless, breathless.
like it is. Bend open my heart like you're fearless. Steal all the gold you can get, you can get. Show me your love, leave me breathless, breathless. Günaydın. Bu videonun açılışını doğru düzgün yapamadım. İzmir'deydim arkadaşlarımla birlikte. Zaten hepsini vlogladım. Güzel şeyler çektiğimi umarak bugün hazırlayıp en kısa zamanda paylaşmayı düşünüyorum. Selam veremeden açmıştım. Çok fazla ne konuştuğumu da hatırlamıyorum. O kadar çok gezdik ki bazen kamerayı açma şansım olmadı. Zaten vlog kameramı evde unutmuşum. Her şeyi telefonla çektim ama olsun. Sonuçta çektim diye düşünmek istiyorum. Şimdi şöyle bir sabah kahvesi içeceğim ama önce sizle konuşmak istedim. Çok güzel geçirdik 2 günü. Benim bir arkadaşım oraya taşındı. Onu görmeyeli de epey zaman olmuştu ve çok istiyorduk yanına gitmeyi. Bu hafta sonuna kısmetmiş. Birlikte çok güzel gezdik, eğlendik, yemek yedik, güzel yerler gördük falan. Efes'e gittik. Mesela hiç gitmemiştik. Yani bir arkadaşımla birlikte gittik biz. Diğer arkadaşımın yanına İzmir'e. Böyle güzel kalabalık bir gezi oldu. Hepimiz de çok eğlendik. Gerçekten çok güzel anlar yaşadık ve onlarla böyle bir şeyler paylaşmak, onlarla ilk kez aynı yerleri, yani onların da görmediği, benim de görmediğim bir yeri onlarla birlikte keşfetmek paha biçilemez. Gerçekten çok seviyorum dostlarımı. İyi ki varlar hayatımda. Samimiyetlerinden şüphe etmediğim, güvendiğim, onların yanında tamamen rahat olduğum, acaba böyle düşünürler mi ya demediğim insanlar. Hepinizin hayatında böyle insanlar olsun. Çünkü çok güzel ve çok değerli gerçekten. Yani o anları birlikte yaşamak, bir şeyleri birlikte paylaşmak ve her halükarda onlara güvenebileceğinizi bilmek gerçekten çok güzel şeyler. Hele artık günümüzde biliyorsunuz maalesef. Çok üzücü. Ama gayet iyiydi. Çok da güzel geçti. Videonun kapanışını böyle yapmak istedim. Kendinize çok dikkat edin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Ben şimdi gidip bir saçımı başımı toplayıp, tarayıp güzelce kremlerimi süreceğim. Öpüyorum sizi.